Je pense tout d'abord qu'on avait bien commencé la saison. On avait un objectif pour jouer le haut du tableau. Après, malheureusement, on avait enchaîné quelques résultats négatifs, ce qui nous a mis dans une, comment dire, une spirale négative. Mais le plus important, je pense, à la fin, c'est qu'on s'est maintenu, qu'on n'était pas dans les 3 derniers du championnat. Même si c'était difficile, on a eu des matchs très importants, des matchs décisifs, et on a su répondre présent. Et ça a montré quand même une force de caractère, surtout en fin de saison. On est passé par 3 coachs, du coup il y avait quelques difficultés, mais on a su surmonter cette épreuve difficile. À la fin, c'est le maintien qui reste le plus important, je pense. Ya öncelikle şunu söyleyebilirim. Bence biz lige o kadar kötü başlamadık. İyi bir başlangıç yapmıştık. Bu da bizim üst sıralar için umutlu olmamızı sağlamıştı. Hedefimiz ligin ilk bölümünde yer almaktı. Fakat daha sonra gelen peş peşe kötü sonuçlarla beraber aslında kötü bir döneme girdik. Ve bu kısır döngüyü bir türlü kıramadık. Üst üste iki iyi sonuç alamadık bir türlü. Ama önemli maçlarda, kırılma anlarında karakter gösterip bir şekilde istediğimiz sonucu almayı başardık. Ve bu sayede zaten ligde kalmayı biz bildik. Sonuç takımda yer almadık. Yani zor olsa da ligde kalmayı başardık. Bence her şeye rağmen kötü bir sezon da olsa akıllarda kalacak olan tek şey ligde kalmış olmamız. Les équipes ils étaient en forme, que ce soit physiquement mais aussi mentalement, ils étaient prêts à enchaîner les matchs. On a eu cette coupure de 3 mois, c'était difficile pour un peu tout le monde, on devait rester chez nous. C'était dur de se maintenir physiquement, mais je pense par exemple pour nous ça a été un peu bénéfique parce qu'on était dans une série de défaites et d'avoir cette coupure, on s'est remis en question, d'avoir eu une autre petite préparation physique, ça a peut-être été, ça a joué en notre faveur et on va pas s'en, et je pense que ça a été bien pour nous quand même, pour les espoirs. Ya tabii ki her takım için farklı sonuçlar getirdi bu pandemi süreci. Zordu çünkü evdeydik, antrenman yapamadık, sahalardan uzak kaldık. Ama bence bizim birazcık da işimize yaradı bu durum. Çünkü biz çok kötü bir dönemden geçiyorduk. Üst üste mağlubiyetler serisi yakalamıştık. Ve bu pandemi süreci aslında birazcık geri çekilip kendimizi sorgulamak adına bize gerçekten faydalı oldu. Hatta yeniden bir fiziksel hazırlık dönemi geçirdik. Bu da aslında çok büyük fayda sağladı bize. Ve neticesinde de ligde kalmayı başardık. Ta performance individuelle. Pour la saison prochaine, je pense on aura beaucoup de matchs, on aura plus de matchs. Et en tant qu'amoureux du football, c'est que bénéf. Nous, plus on joue, plus on est heureux, je pense. Tabii ki ilk defa bu kadar takımlı bir şampiyona gerçekleşecek ama Türk futbolu için de futbolu çok seven biz futbolcular için de çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda bu seviyeyi de yükseltecek. Herkes elinden gelenin bir tık fazlasını yapmak durumunda kalacak. Bu tabii futbola aşık olan insanlar için çok güzel bir şey. Ne kadar maç olursa o kadar iyi bizim için de seyirciler için de. Eğlenceli bir sezon olacak bence. Zor olacak aynı zamanda. Ama ben içerideki ortama baktığım zaman takım arkadaşlarımla olan iletişimime bireysel ya da kolektif anlamda çok iyi bir havamız olduğunu söyleyebilirim. Bence sezon bizim için güzel geçecek. On a eu les derniers matchs, c'était très difficile, il y avait une certaine pression. C'est, comme on dit, c'est pas agréable de jouer le maintien, mais c'est une expérience. Et je pense qu'à la fin, on en est sorti plus grand, on en est sorti plus fort. Et on a appris de nos erreurs. Et je pense que ça va vraiment nous servir pour la saison prochaine. C'est vrai que l'année dernière c'était difficile comme il l'a dit, mais je pense qu'à la fin on va retenir le maintien, on va retenir les matchs décisifs, les 2 3 matchs décisifs qu'on a gagnés, où on était un peu le couteau sur la gorge. Mais heureusement que, comme je l'ai dit maintenant, on va entamer cette prochaine saison avec confiance et comme j'ai dit on est en confiance. Ya tabii ki aslında haklısınız. Çok zor geçti, çok kötü geçti ligin son bölümü. Çünkü çok sıkıntılıydık. Ligde kalmak için çok fazla puana ihtiyacımız vardı. Kırılma anlar oldu. Çok önemli maçlar oynadık. Bu maçları bir şekilde kazanmayı başardık. Tabii ki bir futbolcu için kariyerinde yaşayabileceği en kötü şey takımıyla birlikte küme düşmektir. Çok şükür ki biz bunu yaşamadık bu sezon. Ama ciddi bir şekilde dersler ve tecrübe edindik bu durumdan. Yeni sezon için şunu söyleyebilirim. Bu sıkıntılı periyot bize bence olumlu yansıyacak. Çünkü artık tekrar aynı şeyleri, aynı sıkıntıları yaşamak istemiyoruz. Hatalarımızdan ders çıkarttık ve bu sayede de yeni sezonda daha iyi işler yapmak istiyoruz. Rizespor bana çok şey kattı kariyerimde. Benim için çok fazla çaba sarf ettiler. Ben de bana verdiklerini bir şekilde Rizespor'a geri vermek istiyorum. Bu saha içinde de olur, saha dışında da olur. Bir yıl daha kontratım var burada. O yüzden bu kulüp için ben elimden geleni yapmak istiyorum. Durant la campagne de qualification pour l'Euro. Et je pense que ce sont des jeunes joueurs avec beaucoup de talent et qui évoluent dans de grands championnats mais aussi dans de grandes équipes. Et ils ont une très grande marge de progression et je pense que ces joueurs-là vont vraiment contribuer à l'image du football turc, que ce soit à travers l'équipe nationale mais aussi à travers leur performance personnelle en club et je pense que ça va continuer ainsi.
Kesinlikle çok iyi oyuncular var Türk milli takımında ve hepsi de çok genç, kariyerlerinin başlarında Avrupa'nın çok önemli takımlarında oynuyorlar. Ciddi de bir gelişim payları var. Yani henüz potansiyellerine tam ulaşmış değiller. Bence bu aslında Türk futbolunun imajına çok pozitif bir şekilde yansıyacak.